Ente dokde pulote pikan lo dak. Sulong nang, kosonsi nang, son a-wrong number ke sing. Lagile ne non mane hem damjuipo. Ne ajat akehingno ta ave. Lagile ne nangtum ta Christian inut dak do ta thek. Ne ta Christian amonit lo. Ne ta Christian ke ente. Oh, ne ta ajat akehingno. Ante nang kopi kehingno, kopi kamathasi dak an ke pinso along nangkepedun ke. Nang lason hedi, nangjirpi hedi, nangjirpi pensi nang bang nangpo lo. Anke nangjirpi Christian pulote lason klem nangne ke. Nangjirpi pen lason ke thang alam bede pulo. Anke nonke nang pinso nangpalo, pinso along nang adu. Mane dress kachingthang ke hedi. Christian, Hindu pu alam angve, aron alam angve, dress kachingthang. Non nang la dress kachingthang nangchelang tha. Ha? Lason pulote langme-o lama. Non non la dress kachingthang chelang, chelang the. Nang churidar nangchile mo netum. Thang pupure. Pini pi ko ino. Ino. Munar lo nang chelang nang nangkedun nang thekdun long, netum nang thekdun long. Chelang nang pikam lo nang lapu la tongdik le nang nangkedun ke ladak ho. Nangdam paklang ang, hotel ke joko nang phang joko nang tu ke bangkep mang. Jo, video Korea lo de. Nang pulo Christian bo avelo. Christian dhormo kethenei pu, hala pinso dhormo pik pu. Apinso nalo, amen koson lo la, apinso amen ke. Kali, mo nangtum le ladak pede palong pang ne krai he ma lo. Rajesh. Akur ke? Thangcho. Thangcho. Konat lo, konat lo. Hala pu parai bo. Parai hala, Rongpi Nepali ahe ma pen. Chinilo. Rajesh. Rajesh Thangcho. Konat lo ke kajila? Rajesh number pitha, hala, Khela number pitha. Khela number pitha. Khela num, Khela no kedak bang helo nang ke. Chinilo bo. Khela no kedak bang hai helo. Ahem do ke dam ne. Ahem do ta nana.